Leis. Wat wyższej Schulen tischtig Jatzert, Löbel Franz, Wojciech Paul, Leis, Juri Krauser, Peter Malling, Gerhard Mutschisch. Erstens sind nicht der Männer napis, aber ach ja, ich will noch zu machen. So, aber wer Dings ist mir na wusste, was mir will. Julia Wujascha, Kubascha, Achim Brankacz, Jakub Brankacz, das wszystko wyższa szule była. Achim Brankacz, no, ja Watschenstino. Myśmy teraz jeszcze Watschenstino. Pola Achima Brankacz? Pola Achima, nie, Anton Nauki. Anton Nauki, pod Jakuba Nauki jsme měli matematiku. To je brat od Antona, syn od Michała Nauki, Michał Nauka. Tam jsme ju no jen v 9. letniku jen jsme to pola Michała Nauki jen naprašovanie činič. To by šo služiš to tomu so jen naukne. Jsme k němu domů smiła. Pola Michała Nauki. Ale ja sam smiła tam jeszcze po niemsku, po serbsku, bo ja miałem tam tematiku dziecięcą literaturę, takže to levelde taki rączka pisał za serbskie dzieci, za serbską pistowanie, a tak dalej. A to musimy dowiedzieć w 9. letniku. Wutra biež. Ale to żywie. Od Michała Nauki to dwie. A ta nauka swoja to je około 200 ludzi było przez całe wioski, a wszystkich my nie zaznali. Potem Jan Dypek, ten jeszcze żywy, jara wyższy, 90, byś był uczeń Niemczyny, Gerhard Hendrich, Semipis, Juri Krauser, Biologię, Paweł Wojciech, Serbszczynu, a Ruszczynu, Franz Löwel, Niemczynu,